Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Una ko iyo na, dai papalan. Diyos marhay na Webes na pagkaaga sa Tuya Agaboz. 21 na ngunyan kan Marso taon 2024 aldaw ni St. Jude. So gabos na debotos tabi dyan ni St. Jude. May maghapon na pagkakataon makapagpasalamat lamang kay St. Jude. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat perming enot yan sa gaboz. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Sa Giraray Tingog kan Banwaan po naglalaom na yaong kamudyan, nag-arantabay, nagdiretso. Kasabay ang pag-imitar mag-iriba-iba kete sagkod alas 10:30 ning udto sa programa sa paagi kan pagbutwa kan informasyon diyan sa palibot. Katuwang si Chief Reporter kumpadreng Jimmy. Sa 3rd District ang sa iyang responsibilidad, kumbaga area of responsibility. Ecstasy. Mantang digdi sa 2nd Distrito, tarabang-tabang kumpadreng Al Armario, si Joshua Bino. Sa 1st Distrito, yaon man dyan si kumpadreng Jomar Bien. Sa Manibela, yaon na si Henry Mata. Balik si Henry Mata sa muyang mobil. Sa muyang mobil. Ansa mong mata sa kalsada. Siyempre, yaon man dyan ang mga interns hali sa Bicol University. Sa control technical, yaon na sa kuyang kumpadre si Pading Nal Baldo. Chikitan, chikitan, tandang, kitumbang, bang, kitumbang, ketepe, tampang, bang, kitumbang, kepin. Chikitan, chikitan, tandang, kitumbang, bang, kitumbang, ketepe, tampang, bang, kitumbang, kepin. Chikitan, chikitan, tandang. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Yan po sa Dapdap. The home of Senyor Santo Cristo. Ano? Siyempre dyan sa newsroom, yaraon dyan ang walang kapaguran sa pangenot ni News Director Mardela, Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran, siyempre Razel Cortez in the house. Katabang man, kasabay dyan ang interns man kan Bicol University sa padagos pong pagsumada kan mga istorya lokal, national, international. Siyempre, Jimos Barrio sa samuyang social media platform. Kasabay si Madam Shia Leron.
Sa IT si Jerome Nico Martinez. Así, me gusta mi, así, me gusta mi. Ako man po ang sa indong kasarabay-sabay ang sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, ako po yon ang sa kuyang telepono numero sa mga Globe subscribers 09660 730-115. That's 09660 730-115. And sa Smart 0942-670-1195. Yan, sa Smart 0942-670-1195 sa Smart. Sige, good morning hali sa Pilipinas. Uy, good morning sa mga viewers niya to dyan sa DCGB News Online sa imana parte kang Pilipinas. Asin kan kinaaban, Diyos maray na aga hali sa Pilipinas. Kumusta ka mo dyan? Kindly share ang sa mo yung broadcast nganing dakol ang sa tuyang matauanin impormasyon pa sa ayin man na parte kan sa tuyang nasyon asin kinaban. So mga friends nindo na bako mi friends sa Facebook, matawan sintaning impormasyon asin makahiling man kan sa muyang programa, manlaylay na programa po sa DCGB. Kindly share tabi ano. And syempre uy, kumusta ka mo dyan sa mga taga Albay District sa tuyang mga kasarabay dyan. Good morning. Syempre igo na kita ning istorya dyan sa luwas dahil na pagparapahaluyo nasa linya kumpadreng Jomar Bien sa oras na 13 lapuas alas 9. Kumpadreng Jomar, good morning. Salamat pa ding Pio. Good morning sa mga paraantabay. Nagtaranglay asin nagkurulok suhita kan Municipal Social Welfare and Development Officer kan Bakakay. Sa pagatod kang kwarta duman sa 103 anyos na centenarian sa Barangay San Pablo kan Bakakay, Albay. Aba, talaga naman ha. Sige. Ini ang kinumpirmar mismo sa DCGB News ni MSWDO Au Barameda kan Bakakay matapos na nag-istorya sa DCGB News sabang pigpa para turutok ang sa iyang hita siguro hapros. Nag-istorya nagtataga tuturutub ning diitso sa iyang hita figura prosta pigmurumasahe ta pagalon. Na personal niya asin kanibang pagdiriba niya na ihinatod sa Barangay San Pablo kan Bakakay kay Lola Crescencia de Mesa, 103 years old, ang 30,000 pesos na benepisyo na ipigtauman kan lokal na gobyerno kan Bakakay. Yan, so alokado man iyan kan Bakakay ano. Roger, sinabi ni Madam Barameda na personal talaga siyang uminibaduman nangani na maasikaso nin maray, mariparo, matugon ang mga marisibi kay ni kang kwarta na mapamagtak sa kamarayan ang kwartang maririsibi. Kaya lang, kaduno na marayda. Anong lugar ito, kumpadre? Tukadunon ngayon. Mamakulogo ng hita ko. Nagtataranglay. Kaya riba man sa pig-antisiparan niyang mas dakulang problema, asin mas lalong makulog. Bakusan ng hita, pati nagkayutpi at budalikon. Gabos na. Kaipuhan niya magpaistira, magpahilada. Pag uminabot naman, so ayuda, hali naman sa gobyerno provinsyal. Mabilta na naman siya doon. Wala yan. At pirang kilometers ang distansya kan kumpadreng Jomar na barangay na yan? Actually, harayo siya. Daikor. Tayaw siya, nasa Cagraray Island siya. Facing Pacific Ocean. Pero ang mapagal duman. So pagtukad na duman sa may parte kan maharong, nayaon duman ang harong ni Lola. Tutukad daw nun na maray. Duman siya na. Pero ka man sa
Garo ka man sana nagra-rock climbing kay ni. Minadapa-dapa, minakamang-kamang. Roger Rodas. Mas lalong makulog yan. Kung? Kailan tasusog kay Madam Au, Oho. siguradong mako-ordinar sa iyo sa gobyerno probinsyal. Pag-deliver kan 50,000, kay River naman niya ako Wala duman. naman siya. Iyon ang pig-antisiparan niya palan. Ngay Rakman. Sige. Bako na yung pade. Mhm. May mas makulog pa ngayon kay ni. Oh. Kung lumabot na naman yung 100,000, Mapulta na naman siya doon. Suhali na. nahali naman sa gobyerno nasyonal. Grabe ang kuha niya, nainot na ang penitensya. Penitensya na siya ngunyan. Magsala, kumpadring Jomar, tapos ng Semana Santa, mapenitensya pa siya. Tadde niya aram Bro, puno rin maabot sa probinsya, buda so nasyonal na ayuda. Iyon na ano yan. Sigurado pati ngayang dapat kaya riba ako. Tapos ako nang ngayon maagi naman ang kwartakan. Natural. Day bali, tatibad tawan man lamang siya ni Lola Crescencia ba yon? Lola Crescencia de Meta. Lola Crescencia. Alagad maugma si Madam Au Barameda. Oo. Dahilan ta natawan mang giraray ni si Lola. Iyo. Makalihis ang tulong taon na dai na asikaso ang mga papeles kay ni. Sinabi ni Barameda na nagkaiguanin kadipisilan talaga to pamilya na asikaso ng papeles kan centenarian inining si Lola Crescencia na 103 years old, 103 sa Mayo. Oho. Dahil ta medyo sa kaharayuan kan lugar, dahil kay maasikaso kay ni, dahil masyado sabot ninda so pag-asikaso. Marisa na gani ng gobyerno na mismo ang uminasikaso, duminulok sa lugar na ito para maayos ang papeles kay ni. Kung ata dahil talaga ini na asikaso, kung ang paliwanag ni Madam Au Barameda. Ano po kasi sir, wala talaga siyang mga documents na nasa saray. Pati nga po mga aking niya, wala talagang mga birth certificate din. Parehani po kami nagtabang na so sa Romanindang relative duman, ayun nagparaasikaso kayan. Kaya na-issuehan siya kang birth certificate kang PSA na hinatod pa kanito man sa Romaninda. Itong the past 3 years, dahil siya Dai po talaga. Kasi lately mingani lang po yan naaraman. Na ko pala dumangki 100 na lagpas ng 100 ang edad. O receive na ka dahil manitaraw na iko. Po, kasi disseminated man po sa mga barangay. Kaya lang, siguro, nahirapan sila maghanap ng mga documents na isusupport talaga. Si Madam Au Barameda, ang MSWDO kan makakay. Apuera kay Lola Crescencia de Mesa, nahatudan man kan di MSWDO ng 30,000 pesos. Ang saro pa na nag-centenarian o nag-100 years old naman sa Bakakay na si Lola Estelita Barnedo kan Gubat Iraya Bakakay Albay. Anduaman sa nang inipading bio ang solamente na aram ninda o recorded ninda na nag-100 years old o magiging recipiente ngunya na taon 2024. Yan, tabi pa rin magadalang barata, Jomar Bien, DCQB. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, and congratulations dyan kay Lola Crescencia dyan ha sa Bakakay. Sabi na nga ni, sa pag-abot mo pa sa araw ka na taon, we have to give due respect and credence sa tuyang mga kunyan, oldies, because ang sa indang buhay, ang sa indang wisdom, kumpadreng Nal, contributed much sa kunyan, sa tuyang komunidad, sa pagtalubo asin pagdalagan kan komunidad, pagtaririkan komunidad. Ang sa indang partisipasyon kan sa indang mga aki pa, mga hoben pa, sa kuda inabot kan araw kan na idadan, contributed much sa dalagan kan sa tuyang banwaan. Yan ang mga senior citizens,
lalo na yun namin naarabot sa sanggatos na mahigit, yan na mga kababayan niya to. Kaya kaipuhan lang na tawan talaga ni nagkakanigong rekonosimiento tabi. Tawan tani nagkakanigong pag-ondra asin pag-ataman yan. Nagkontribu sinda sa indang trabaho, kung anong trinabaho ninda, kung anong ginibo ninda, so pagpartisipar ninda sa aktibidades kan gobyerno, eleksyon, kung ano man, it contributed much. Naging kunya naging parte yan kan pagtalubo kan sa tuyang sosyedad. Kung hain nakita ngun yan tabi, yan. Iyan po ang kuan, iyan ang sabi na nga ni, dai mababayadan. It's priceless. Pero yan na pagsakripisyo na kan mga nagtatao dyan, kan benepisyo. Kunya na yan. Sufficiente na yan kumbaga pag-reconocer, kung pag-isipon, kulang pa nga niyan. Gurano pa mampadi ang halimbawa 30,000, 20,000, 100,000. Pero iyon na yan tabi. Hali yan sa puso kan sa tuyang mga nasa gobyerno. Budakan mga nagtatao ka na sabi ng rekonosimento. Hoo-ha! Oy, good morning tabi dyan kay Sir Popoy Balmez. Hali ko dyan kay Sir Popoy Kasuhapon. Sir Popoy, thank you so much. Dahil ako nagkapeta, medyo naghidali ako Sir Popoy. May pinagasikaso ako dyan sa JRB Calibration and Battery Shop. Good morning mga parantabay niya to dyan. Papapiyo ngaya, good afternoon. Tahali ako duman hapon. Good morning dyan sa Indo dyan sa JRB Battery and Calibration Shop tabi. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Pati dampo sa mga branches nindo sa Ligaw, igwasin na dumaning branch, may dumapati sa Ligaw, may computerized wheel alignment sinda, apwera kan mga gomang yan, mga baterya, sa Ligaw branch kan JRB, igwa man sinda sa Naga, sa Kamalig, sa Tabaco. Good morning dyan sa Indo. Mabuhay ka mo, Sir Popoy Balmes. Uy, si Kwan, nahiling ko si Pading Jun Pitero. Pading Jun, good morning, dyan sa St. Jude Church, nahiling ko ka sa bagong aga. Basta ya. No tiene pegas porque es genial, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Nice seeing you, kumpadreng June, dito sa ating news online. Tingnan natin, baka igon ng mga early birds dyan na nagpaabot man kan sa indang kuan. Pagparamdam. Migong King Reynaldo, good morning tabi Amigong King. Yan si Amigong King. Oy, si Madam Nitz Bermejo Aicardo. Good morning Madam Nitz Bermejo Arcaido. Extano. And then si Sir Nestor Almazar, watching here sa Santa Misericordia, Santo Domingo. God bless po sa programa mo. Salamat tabi Sir Nestor Almazar. And si Leandro Navarro Hiyanan kan Vira Catanduanes, good morning. Si G. Neric, listening from Kamalig. Si Voltaire Molto, good morning Sir Voltaire Molto. Listening man from Camarines Norte, Santino Barnedo. Good morning tabi. O paano lamang padingdad, medyo aabutan kita hakan sa tuyang pag-acknowledge mo na kan oras. I-ready mo na yan dyan. And then mabultang programa, Oras Pilipinas, it's 9:26. An oras hatod sa Indokang, Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Red Horse Beer, lakas ng tama pero di wasak. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Nor Broth Cubes, gawing meaty sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na meaty sarap. Sarap pala ng tinola. Ang meaty ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor! ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom nang tutulong sa pagwarap? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na meaty sarap. Sarap pala ng tinola. Ang meaty ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor! Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nin daga sa banwang daraga. Pinapaisi na pwedeng makakuha ng 10% diskwento ang mga warang moroso sa daga para sa ngunya na taon sa mga makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 27, 2024. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po iyan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad nin amilyar hanggang Disyembre 27, 2024 para sa nasabing diskwento. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, Ground Floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ako si TB. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise, at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Pacheck ka lang! Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pacheck ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Camille Prats Yambaw po. Yan sa Lanala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids.
Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa kumpadreng Nald and buwelta na kita sa tuya pong programa kaya sa indo pong programa man na Tingogan Banwaan. Yan, tabi ha. O di kasubago sa Lado Nacional naman mo nakita pinagmo-monitor ta duman sa mga news as early as 3 a.m. Kumpadreng Nald, handa na so kulungan ni Pastor Kibuloy sa Senado. Yan. Pero kukwestiyonon man da akan battery of lawyers ni Pastor Kibuloy ang pagpaluwas na kan mandamiento de arresto kay Kibuloy kan Senado. Dahilan ta da ibaga siya nag-aparisir sa pagdadangog apisar kan mga imbitar sa iya show cause order as in iba pang komunikasyones. Kukwestiyonon da akan kunya kan grupo ni Pastor Kibuloy. Yan. So, abogado baga Sara Ferdinand Topacio, Attorney Ferdinand Topacio and Supag Iriba. Now, saro yan sa satuya na abangan kung ano ang magiging desisyon kang Korte once na isaangat na asin ideliberar kang Korte Suprema. Ikadawa, kung malocate padingnal asin madakop yan kan otoridad. Remember, Pastor Kibuloy is wanted iyan kan FBI padingnal kan Federal Bureau of Investigation duman sa Estados Unidos de America. Yan tabi wanted iyan tabi dahil nga ni ibaga na titrace inda ko sana paano kung inda ko lang yung managad tapisar kan pagiging wanted niya sa FBI taigo siya ng mga kaso duman yan na sex trafficking tapos parang susak kwarta pa money laundering yata yon. Yan. Basta araw kan igwa siya ng kaso sa Estados Unidos de America na wanted siya kan FBI. Day siya pigdadakop o day siya nadadakop. Ano daw ang proseso ta? Ano daw so nakaulang all the way we were thinking na kukunya nun si Pastor Kibuloy dadakopon kan FBI sa tabang kan Interpol o International Police o ining Philippine National Police. Pero dahil mabaga for so long a time pirang taon na iyan na napabareta na wanted siya kan Federal Bureau of Investigation dahilan sa matitinding kasong yan sa Estados Unidos de America ang tigahampang niya. Dahil nga na-locate baga ito o dahil man gayo talaga pigpahanap mo na o dahil mo na pig-arestar. Yan. And pagkatapos ka iyan tabi pulis na kang Pilipinas ang mahanap sa otoridad. Sa indoin makukuha. Remember, very bold enough nga sa pag-agyat si Pastor Kibuloy ka nakalisa si mga simana, mapapremyo pa ngaya ako. Nagluwas baga sa kunyan sa Facebook. Mapapremyo pa ako ng kwarta. 1,000 pesos yata. Makaukod kan location ko. Baski nga ni may tamang makaukod pa ding dahil man mataram na tama ito, pa di ba ko? Si Pastor Kibuloy, tunto na mataram. O tama ngayon nag-ukod na iniyaw nga ako digdiot, kuha na ngayon 1,000 mo digdi.
Bakong madakop siya kan otoridad. Ay nako, bilib man ako sa taong ini padignalan eh. Sa indaw minako anin hugot ini nin rarom ning kusog ning buot na magtaram na siya ang anointed son of God. Uy, tapos napapabilib pa ang flux niya no, with all due respect ano. Yan. Ay nako, kita nga ni ibaga padignalan, ibang mga padi pero los ubos tituya-tuya kan ibang mga kairiba niya to sa faith ano, pero ining mga grupong mga kongregasyon pag igo mga araw kang padignal mabilib ka sa indang kunya ni sa indang conviction pa di ano, sa indang pagbilib as in pagmirar sa indang pastor, sa indang leader religyosos hararum an sa indang pagtubod. Ayan, example sana yan si Pastor Kibuloy and ining si Senyor Aguila. sa Pilipinas sa Catholic faith nako. Dai kan araw ka nararom ano. Ay gwa pero igwanin mga pasaway. Ang padi ki kontrapig humiliate ko baga kayan tabi. Pero sinda ining mga kongregasyon na ining mga kuan ini mga grupong araw kayan. Hararoman sa indang conviction eh. Asin ang pagrespeto sa indang mga pastor. Siguro talagang igaman sila ng skill ano na iyuan makuanin daan buot kan sa indang mga kunyan mga konbinsidong flock members. Yan. Sa ito pa ding nalso na dipisilan nga ning arestaron man kan gobyerno na guminamit nin puwersa nga ni lulusubon so sa iyang templo kan mga nakaaging taon duman ito sa may Central Luzon yata sa may Northeng Luzon. So PBMA ba yun ano? Inda ko may mga membro padigdikan PBMA, so Philippine Benevolent Missionaries Association yata yun kung tamang pagrumdum ko. Naligawan ko lang So linusog ka ito na pig-arestar man na dipisilan so otoridad. Talagang well entrenched sa indang fortress itong kunyan itong sa indang pastor tabi. Yan ang kunyan ang ano ini sisay na ito. So naging congressman nga ito pa de. Tinuro kay ito kay itong tabang kimahal na Diyos, Congressman Rodel Batocabe kan nagpamanila ako. Buhay pa kay ito si Congressman Rodel. Parang nga tamado man kita sa may harong. May kuwaon ako, may nawalak niya ako. Kasakayo ko sa auto ni Congressman Rodel Batocabe kay ito, tabangan ni mahal na Diyos. Uyan baga ngayong harong ni kuano, sisay na itong so pastor kay na linosob, so pigdakop ta may kaso man. Uyan baga ngaya, so harong kataning mingesan. Andali, ta may text digdi, is kun sisa ito o nakuan. Ecleo, yan, salamat tabi, 2929. Si parang Pastor Ecleo man yun Yan, Pastor Ecleo. Yan. Uy, good morning palang tabi. Sa barangay 4 Sagpon si Cha Louie and Cha Leti and Louie Vibar. Good morning Cha Leti and Louie Vibar sa barangay 4 Sagpon, listening sinda. Migong King, dahil pala ning kuryente diyan sa Indo ha. Bangkiruhan. Sige tabi, Migong King, tayo paabot tayo ni sa Albay Electric Cooperative, dahil kuryente diyan sa Indo tabi. Yan. An sitwasyon tabi diyan Okay, sige. Ayan po. And sa alay ko tabi ha, bangkiruhan. Dainin na kuryente da tabi, sabi ni Bigong King. Kunyan man tabi, pakiasikaso. Yan. Aaramon ta kung kayang ilocate iyan the soonest possible time kan mga kunyan, kan mga otoridad si Pastor Kibuloy. Yan. Sir Tony Reyes in the house. Sir Tony, good morning Sir Tony tabi. Sir Tony, kumusta na dyan Sir Tony tabi? Pastor Ruben Ecleo, yan. Sir Tony, good morning tabi isa mo Sir Tony Reyes, yan. Salamat for being there always tabi. Yan. Sige tabi na. Okay. Sige. Iyan po ha. Doarin daw ang madadakop tabi si Pastor Kibuloy. And saro pa na interesting kung paano niya yan malampasan. Utrong ko naman sa istorya. Magkuang ka mo sa Netflix, i-search nindo. Lalo na vida yun An istorya nakaumagid. Diyan kay Pastor Kibuloy. Yan.
Igwa man sinang dakulaon na kongregasyon, tuminalubo, tanapatubod ninda, so komunidad na sindaan mga sugo man kan Diyos. So familia sa nang ito ang nagpapadalagan. Hali sa ama, sa aki, pakunyan. Pasuro sa realidad, ta sinda ang sugo kan Diyos. Believe ang mga tao padingnal. Sagkod na yan, nag-aadal sinda, Biblia, gabos. Nagtalubo ito padingnal, nagyaman, dubinakula so sa indang kongregasyon. Manlaylay na lugar na sa US of A, ang igong mga kunyan sinda, mga branches. Iriniklamo mo pa di ning sexual abuse. Sexual abuse, Ini may nagreklamo talaga sa korte. Digdi sa to sa Pilipinas, dahil nakaabot pa sana sa Senado. Dahil pang nagrereklamo sa korte. Itong leader kang lalo na vida, ireklamo talaga sa korte. And padingnal, nadakop, na preso, na sintensyahan. Inda ko kung mangyari man digdi sa Pilipinas tabi sa kaso ni Pastor Kibuloy. Arog man kaayan nangyari duman. Sexual harassment tauyogon mo napapatubod din da itong mga kunyan, mga sa indang flock members na kangaya pigpipili mo na padingnal itong lalaki na kung sa engkursunada niyang hoben pang aki kunyan babae. Papaserbihon sa iya padingnal. Exclusive yan na grupo. Yun nagsiserbi sa iya. Bon ko na sa pagserbi, kikarigos siya, gabos. Nagtutubod sinda padingnal. Sa pigtaram ka itong leader kang lalo na uningian kagustuhan kan Diyos, uningian sugo sa inyo, kaya tubod nindo. Pinaturubod man pa di. Sagkod na, yun na nga niyan, pigpaparausan. Yan. Igwaning nagreklamo, apat o anong guide ito, dahil na nakaya, nag-come out sinda in the open, nagreklamo sa korte, shoot sa karsel. Sagkod niya, nasa karsel itong leader na ito kan lalo na bida siguro yun Yan. So arog man kayan ang may semblance ning diit sa pinaghampang mga na kaso ni Pastor Kibuloy o kaya investigasyon, bakong kaso, investigasyon sa Senado. The only difference is itong sa US, ipinagsaangat sa korte ang kaso, inidigdi sa tuya sa Senado. Ay, igwa pala, nasala man ako. Igwa pala ng mga kaso na sa DOJ, na ipinagsaangat kan DOJ kontra kay Pastor Kibuloy. Yan. Igwa ng kaso ay stand corrected. Igwa ng kaso na ipinagsaangat ang gobyerno kontra kay Pastor Kibuloy. Yan. Ang DOJ. So, iling yung tatabi kung mag-triumpho yan, na mga pighampag naan kay Pastor Kibuloy. And what will happen sa indang kongregasyon? Ay na sa indang sekta man baga, kumbaga, sekta ba yan o kongregasyon na Kingdom of Jesus Christ? O patingan iso frankisa kang suwara basta so SMNI yun, so ngaran ninda Sunshine, ba kung san kundi Sunshine Media Network Incorporated. Tapos igo nagkakapot ka na franchise holder, yung suwara yata yun kinansilar na padingnal kang kongreso. Dahil na, taang kongreso baga, halimbawa kami digdi, ang PBN Broadcasting Network Incorporated, ini ang tunay na media, mainstream. Igwaning franchise hali sa gobyerno. Igwaning pagtutugot ang gobyerno, for 25 years na naman, na-renew sa mo yung franchise, and we are being controlled, ay igwaning supervision, administratively, ang National Telecommunications Commission and yung kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Yan. Igong franchise ini legal na operasyon tabi Yan. So, iyo man itong grupo ni SMNI ni Pastor Kibuloy tabi Pastor Kibuloy. Yan. Kaya dahil na sinda Sunshine Media Network Incorporated. Iyo lang ito pa ding naldang ko niyan. Saro sa mga nasa internet media, TV, na hayagan namin na batiko sa NPA padingnal. Igwasin ng mga announcer, mga yaon personalidad na talagang hayagan na bibatikos ang NPA. Mga dating hali sa NPA, ibibulgar ninda. So, dating mga sugibo-gibo kan National, New People's Army. Yan. Sa saro baga sa indang hinampang na problema duman sa Kongreso, yung red tagging because of that. So, yan. Tinanggalan silang prangkisa dahil na sila makakunyan maka-operate as TV network. TV network sinda paggaman silang radyo and suminabay sa online. Yan. Kaya dahil na po ito na ni Pastor Kibuloy. Grabing kwarta pa din na nakukuha. Di paano daw yan tabi na
na dadaraninda na sinabibinsir ang mga tao na sumabay sa inda tabi. Ayan, ang araw ka na sistema. And kung inda, kung masintensya. Bata mga matitindang abogado na Pastor Kibuloy, si abogado Ferdinand Topacio, si Ferdi Topacio. Ang matinding abogado yan. Mga araw kaning kontrobersyal na kaso, minaral tao yan. Narumduman ko lamang kay ito, yan ang pag mga matitinding kaso, sara Estelito Mendoza, kundi gadana ito si Estelito Mendoza, no? Si Estelito Mendoza, gadana ito, tabi. Tapos isa pa ito sa mga dikampanilyang abogado. Si Serafin Cuevas. Yan, dakulong kitang naukudan naman. Mga matitinding abogado yan. Tapos so Fortune Brothers. Gariday puminatol sa kunyan ini, sa mga istoryang ini. So Fortune Brothers. Mga matitinding criminal lawyer man iyan. Sulamenting si Ferdi Topacio ang kinoa kan grupo ni Kibuloy. Pag sa criminal lawyer man, ang mga batkwan digdi sa Pilipinas, yan, ang mga yun na Fortune Brothers. Yan. So, exciting yan na tabi. An magayong kan kung magkaigo naman agading pagdangog sa Senado. Kung humampang si Kibuloy, kung maarestar, asidi kulong sa Senado, pahampangon. So legal wit and wisdom kan sayang mga abogado ang sa tuyang aadalan, susubay-bayan. Ta siyempre ilalive yan. Tapos, kung ano man mismong pahayag ni Pastor Kibuloy, kung talagang magmilagro siya dyan, na siya anointed son of God sa Senado na pauranan niyang tudutudong bumaraha, mantang naghihiring, nasagkod na magkaralamos. Paningnalda. So mga rayaon duman, may milagrong ipahiling. Si Pastor Kibuloy, anointed son of God baga siya, sabi niya nga ni baga, papaistapon niya ang traffic sa EDSA kaito. Stop! Inda kung pag-abot yan sa hearing kung madakop siya, mapa-stop niya man yan. Kung mapa-stop niya man yan tabi, Okay, sige. O di paano padignal, pwede na kita. Tanganing mabarita man si Angel Alas Gis. Mabultang programa. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di. Tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Anseng ng clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado. Pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, Kan-Apek, o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Bravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority, government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Matapos ang isang dekadang pagtatanghal, muling magsasagupa ang mga pinakamagagaling at mga dekalibreng mang-aawit ng Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang pinakaabangang urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10, abangan ang mga pinakamagagaling na chikiting sa kids category, ang pinakamahuhusay sa adult category, at ang mga hindi pa huhuli sa pwede pa kami category. Urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10, magsisimula na ngayong Abril. Mapapakinggan live sa PBN-DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Daet, and Radyo Oragon Virac. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! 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 Manny Pacquiao po. Sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpugnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings. For your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Epektibong energy policy ang dapat taawanin atensyon kan gobyernong APESAR kan pinaghaaditan na pagkaubos na kan supply ng enerhiya sa nasyon. Sigun ini kay Attorney Noel Baga, convener kan Center for Energy Research and Policy. Sinabi kan grupo na napapanahon ang paglansar ninda kan programa dahil pirming nagkakaigwanin power crisis sa nasyon. Magiging focus man kan bibilugo na energy policy kan grupo
grupo ang pagkondukta nin mga solusyon para mabawasan ang epekto kang climate change. Sinabi pa ni Attorney Baga na maski may mga piglalansar na ang gobyerno na programa, may kinaraman sa pagdugang nin energy resources o pagdagdag ka nasyon nin renewable energy bako pa man giraray ini supisyente dahil sa kaipuhan pang pakusugon ang pag-iingat sa kapalibutan ka nasyon. Nakapasar na asin posibleng magsapar pa o nakasapar na asin posibleng magsapar pa ang nasyon nin mga challenges lalo na sa energy security indicators. Kaibahan na dyan ang sufficiency, reliability, resiliency, affordability, maging accessibility as in sustainability. Kundi masusolusyonan ang nasabing problema bako sa na economic stability as in a social welfare and pwedeng maapektaran, kundi ang environmental sustainability pwede man kaining maapektaran. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Yum yum! Ang choice ng barkada ko. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Migong King, good morning tabi. Baka nakaantabay ka dyan, Migong King. Sorry closer, paano dyan sa Tagungtong? May problema, nag-bar down, pero yaw na ang crew kan Albay Electric Cooperative, yung crew ng Albay Electric Cooperative, pinag-aasikaso na tabi yan. Migong King, baka nakadangog ka dyan sa radyo na ipaabot mi na tabi yung concern sa Aleco. Kaya baron out dyan sa Indo sa Bangkirohan, sorry closer dyan sa may Tagungtong area, down tabi, kumbaga may depekto. Pero yaw na sa site yung technical people kan Albay Electric Cooperative para asikasuhon yan. Halat-halato na lang na makabultaan kuryente dyan sa Indo sa may Bangkiruhan area. Yan. Good morning, Bigong King sa Indo. Raynaga mapalan, Sir Ato Lim. Sige, may mga istorya pa kita dyan sa luwas. Isihon daw, nasa linya ang samuyang chief reporter, si kumpadreng Jimmy. Kumpadreng Jimmy, marhay na aldaw, go ahead tabi. Marhay na aldaw, padi sa mga dagdag pa niya itong bareta, uwara mapagsidlan, an kaugmahan asin pa sa salamat.
na ipinapaabot ni Mrs. Aisa Murada, school head kan Tagaytay Elementary School, digdi sa Kamalig dahilan sa inaksyonan kan lokal na gobyerno sa pamamayon ni Mayor Caloy Baldo, na dakulao na problema sa school sites kan Tagaytay or medyo sa original na Tagaytay Elementary School, haros inabandonar na ang mga classrooms kan eskwelahan dahilan sa haros abot bintana na ang mga nakabalon buntabi pa na mga baybay, ragpa, palibas sa hababaan lokasyon. Tagasalod ini ni na baha, pig sa madaling sabi, lubog sa baha ini kung igwanin maraot na sitwasyon ang panahon. Dahil na ni na eskwelahan ang Tagaytay, dahilan sa itsura kan lokasyon, ang ginibukan na manihamento kan na eskwelahan, naglabi kay Mayor Caloy Baldo na kung po pwede mahanapan in lote na pwedeng tuglukan in school site sa pagsabing kahirak man kan mga nag-i-eskwela digdi, mapaparayo kung marilipat ni ibang eskwelahan. Antimano, may aksyon man ang tulos ang lokal na gobyerno, igwang bakanting lote kataning sa naman kan babaha lumang eskwelahan, may hiwa 7,900 square meter, pagbabangaon ini sa duwang lado kung saan ang kabanga reserve man sa barangay. Sa madaling sabi, sigun kay school head Madam Aisa Murada, approve ang request ninda, formality na lang ang pigahalat hanggang sa undeped nagtumar party man, nagdisponir man in pundo pang patindog nin mga school buildings kung saan sa ngunyan tabi pa di ongoing na ang construction kan mga classrooms. Yan, oo. Elevated na ang mga school buildings, antisipasyon na ini sa baha, mantang sarupang pigpapaabutan in pasalamat ni Madam Murada, iyo ang DPWH sa lindong ni District Engineer Warren Azotea, sa pagsabing kanakaaging simana pa sana, hali pa sa naman sa mga taga DPWH dahilan sa ana-aksyonan man sa mga drainage system digdi tanganing bahaon man ta baba nga ni catch basin ining Tagaytay bahaon man pero igwanan ni na mga remedyong gigibuhon ang DPWH tanganing dai na masuprir o ma-experience kan mga kakian digdi an mga nainot na mga eksperyensya na maraot pagabot sa baha. Dangugunta, ang entrevista niya to kay Madam Murada kan Tagaytay Elementary School. Okay. Thank you so much. Wala po akong wala pong mapagsigla ng aking kagmahana. Yung mga request namin ng school, agad naman na natutugunan. And right now, ongoing po yung construction ng two buildings comprising of 9 classrooms and then 2 classrooms sa other building. And yung mga problemang linalabi na problemang pinapaabot namin from school then going to the barangay and then to the LGU. Ang bilis naman pong kulay na kabong ibang agad. Tanganing at least may paabot na niya. Actually, sir, kung hihingin kasi ini-envision. Pag-order sa digdi sa barangay, pag-usay. Kung kunin sa mga estudyante. May pahabol. Ini-envision ko every year sana kasi you know naman exactly yung economic status ng population ng school na at least every school year, beginning of a school year, each learner will be provided with basic school supplies. Kasi yun po ay nakikita namin din. Actually, kami mga teachers, every beginning ng school year, may na kami yan, may plan na kami yan na at least may target kaming 10 bata na mabibigyan ng sarili namin na pera, mabibigyan ng school supplies kasi makikita mo talaga sa papasok yan dito, ang dala lang, yung sarili lang po nila. And then, yun sana, sabi ko, hoping na every year. But then, yung SK, nag-start na sila ng... Okay, yan pa makahirak man pala na sitwasyon dito. Mga nag-i-restar ini sa along release. Iyo. Anong kwantabi, kumpadreng Jomar? Anong level kan DPWH ang sa inang pasalamatan? District. District. Third. Yan. Second. Second din Tagaytay Kamalig. Ayun pala. Second. Sa kay Engineer Warren Bong Azotea. Yan. Pasalamat sin kay Engineer Warren. Yan. Sige. So, ngunyan, ang recommend best practice na inda sa mga school teachers digdi, nagsusurot-siripin,
pagkatapos pambakal ninda ki mga school supplies na makahirak man ang sitwasyon kan mga aki Iyo. palibasa na aramo man sa na sitwasyon mga nag-i-register ini sa gilid ka na release mga nagpapa-eskwela di kay baka igwa lamang ki mahirak na mag-donar ki mga school supplies para sa mga kaken papel, notebook, ballpen o lapis gamiton man kan mga kaakian na ini. Elementary anong elementary school yan kumpadre Giraray? Tagaytay Elementary School, Kamaligalbay. O di kunig-kunig mga gustong tabang lamang kisira duwa tulong notebook tulong lapis, tulong ballpen, coordinate erasure. Na kay Madam ay sa Morada. Diyan sa Tagaytay Elementary School. Tapos yung eskwelahan ayos na ini dahil ng problema at yun na nga nagpapasalamat na sa lokal na gobyerno with Mayor Caloy Baldo, DPWH, then sa DepEd tapi pa de. Roger to Yan that. ang sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jimmy. Sa mga istorya hali dyan sa luwas. Salamat sa 2nd District Engineering Office sa pamamayon ni Engineer Warren Bong Azotea. Ay for one, aram tayan pag igong mga concerns na ipipaabot dyan sa DPWH na kaya within the shortest possible time na ma-resolveran nila, re-resolveran yan. Ang work ethic kayan kan mga taga DPWH 2nd District Engineering sa pamamayon ni Engineer Bong Azotea, DE Bong, dahil pagparahalo yun kung kaya man sana. In fact, baski si DE Bong Azotea, minadya na sa field to monitor ang mga trabaho. May speed up asin mapakaray ang implementasyon kan mga proyektos under their jurisdiction kan DPWH 2nd District Engineering Office. Tabi. Yan. So, arog ang kaantabi na sistema dyan. Kaya salamat dyan sa kara District Engineer Warren Bong Azotea. Isitayan, aksyon agad ba niya ng mga tao dyan, And maski nga idainin ipipaabot na concern, kung sinda na naglilibot, igwa tulos ning nahihiling na kaipuan ang aksyon agad. Nasa irarob kan sa indang jurisdiction. Tulos yan. Kung available ang resources, tulos yan. Kung dai pinaghihidali na makakuha ng resources, tanganing maaktibaran ang mga problema kan DPWH 2nd District Engineering Office. Diyan sa indang mga patrabaho. Nasa linya si Joshua sa oras na alas 10:13. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong baleta, pait-pait ang paghinguwakan Pidea Bicol na mapara ang illegal na droga sa Bicol Region. Pait-pait man ang positibong resulta. Posibleng sikat mo niyan ang syudad kan Sorsogon. Dahil ang tainian kainot-inoting syudad sa Southern Luzon as in Bicol Region na konsiderado na serpiyong o deklarado na birang drug-cleared city. Nian maugmang impormasyon na ipigpalawas kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa panginot ni Regional Director Edgar Jubay. Inian dagdag na accomplishment sa mga paghinguwakan na PDEA Bicol na dagos ng kumbaga makontrol, mapara ang proliferasyon kan illegal na droga digdi sa Bicol Region. Apero sa syudad kan Sorsogon, nagkatirang barangay Patabi Sirpio ang pinagdeklarar man na drug cleared sa ginibong pagtiripon kan Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kanakaaging aldaw sa Sorsogon City. 17 barangay hali sa Camarines Norte asin Sorsogon. May 10 man na barangay hali sa Albay asin Asiba hali din na Cam Norte. Kunsain sa presenteng ini, nasa 2,319 na tabi Sirpio ang drug cleared barangay sa bilog na rehiyon. Nagatada na sana 474 ang sangunyan padagos man na nag-iiskusar nangani man maikonsiderar na drug cleared pag-abot kan mga aldaw. Yan patabi Sirpio, dagdag na barata hali sa PDEA Bicol with Baloloy and Boy Mata sa Mobile. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much Joshua sa mga dagdag na istorya hali man dyan sa PDEA Regional Office number 5. Congratulations sa bilog na komunidad Sorsogon City, drug cleared na ba? Nakulaon na akumplisimento yan tabi kan mga taga Sorsogon City, pati naman siyempre sa men and women kan law enforcement agencies
lalo na sa PIDEA, yan sa leadership man ni Director Edgar Jubay, yan sa tuyang kababayan from Catanduanes, yan. Uy, Egay, long time no chat, long time no see, mga rin, hilingan lamang kita tabi Director Egay, ha? Mag-uristorya kan mga agi-agi taduman sa Catanduanes. taga Catanduanes ini si Egay na Jubay, Director Egay. Mabuhay ka mo dyan sa PIDEA, the men and women po kang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol. Tabi, yan. And all the best yan sa inyo. Ayan, nadrogan ako. Kunyan iyan, nagpara ka oro-otro tanaan tabi na istorya digdi sa tuyang programa, kundi halatuntan na lang na o kaya ipagpangadita na sana na dahil kita makaarog sa ibang nasyon na ang gobyerno iyon ang pigdidiktahan kan mga drug lords. Pag luminaog na yung pigapod na narco-politics, yan. Sa Colombia ba ka ito? Yung nangyari kaan? Panahon ka ito kan mga drug cartel na nakiaram na nga ni iso Drug Enforcement Agency kan Estados Unidos de America. Yan, sisay na nga ni ito sa pigapon na pineapple face. Tapos si El Chapo, yan, hirilingon nindo yan na mga mga pelikulang yan, ang documentary sa Netflix. Makakaukod kita dyan ng dakulang adal, tabi, manungod sa droga, manungod sa droga, tabi, manungod yan sa droga, tabi, na kuan na yan, na nagpuproliferar ba ko sa nadidi sa tuya sa kunyan, sa Pilipinas, kundi sa bilog na kinaaban, tabi, yan, and yan, hararom, an ugat kaan, inda digdi sa tuan uso pagapading nalko niya na, Shabu, igwa na nga ni baga, bakong ipinasar na sa Kongreso yung medical marijuana, yan, nakapasar na ito tabi sa Kongreso, gari aprobasyon na sa nakang presidente o kaya sa Senado gayod, so level man kang Senado kung ano ang mangyari kaan duman tabi sa kunyan sa sa Senado kun tangaram tagari sa inito pinasar sa Senado yata yung medical marijuana o sa lower house, yan. Inda ko kunigo ang counterpart sa Senate kaiyan. Tabi na kanaan na na iyan na kunyan medical marijuana. Ta sa US, iyon na yan pigagamit naan ang marijuana pambulong lalo sa mga extreme pain, yan. Igo nga ni dumanin mga tindahan sa mga news na babasa niya ito na nahiling. Igo ning mga tindahan nin marijuana. Kung pirang gramo nga isa mo, digdi sa to, sarong guhit niya. Kaya ito magapadikan, uson marijuana, igo pipa bakal kay ito, ng mga nakakauron ta mga pulis, kay ito, tapos, yan sa Drug Enforcement Agency, ang pabakal kampanik ito sa mga puro-puspuro, yan, sarong posporo nga ya. Tapos yan na kunya nasa sachet naman sinda. Nasa sachet naman yan na mga marijuana ang ka ito. Kang paglaog na kan shabu yunan rima tinatabi yan. Yan na kana yan. Yan. Yan na marijuana, tapos nasa posporo, sarong posporo nga yan na marijuana. Yan, tabi, sarong posporo naman na tabi yan. Nanakuan na yan tabi yan na kana yan na mga droga-droga niya to tabi diyan sa tuyang palibot. Sabi nga ni bagaanin pa ang damo kung uso na ang shabu.
Pero fight pan gira ang gobyerno maski puro paano mala mo yan bagatabi o Sorsogon City o yan bagatabi drug cleared na. Sana sa iba pang mga munisipios, buda syudades, barangay, probinsya maging drug cleared naman. Inda ko kung kaya tabi. La bomba que va a estallar no tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. La bomba que va a estallar no tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano, éxtasis. Pwede na padingnal. Pwede na kita pa rin nal. Yan, pwede na daw. Sige po, sa pangarang kambilog na fuwersa, kami po nagpapaaram para mientras sa programang Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan! Masunod si Joshua, no? Si Joshua ang matukaw muna sa aramon niya to. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa inyong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan.